Ano So na? reverse ko balik. Reverse, reverse. Oh, neutral, neutral. Neutral to Okay, nga. yeah. Okay. Okay. May ikaw clutch, Reverse. automatic. Hindi Ikaw ko ka po ng brake brake. sir. Sa man Kung buhay na lagi ng brake. Hap Yeah, clutch up. Clutch up. Up. man kani hap. Clutch up lagi, hap lagi na. Hap-hap lang na tanan. Okay, dagan. Tanaw ko dire. Sa Manubila po. Dili ka daw man. Ka-video man ko. Focus ang good diha good. Oh, clutch brake. Clutch brake, clutch brake, clutch brake. Clutch brake. Break. Again, go. Okay. Okay. Focus lang, focus. Di tanaw ko mo pick up. Layo pa lagi na. Kayo pa. Oh, clutch brake. Clutch Clutch brake. brake, Clutch, clutch clutch brake. brake. Again, go. Okay, balik pa. Balik pa. Balik pa. Sige pa. Wala ka sir. Pana, layo ko na. Una. Oh, clutch. Clutch. And Break. Ano Ano ta? na. Okay. Give forward na sad. Okay na yung mga thrust. Reverse ka man eh. Okay na yung mga thrust. Oh. Neutral, nire first gear. Hard left. Okay Okay, na. forward na. Okay. Second class, second class. Ano? Oh, clutch brake. Clutch, clutch, Clutch. clutch, brake. Go. Okay, Again, go. sige pa. Gibaw ka na sa clutch brake, kaya hunong na matagto na. Nasig na yung mulabang, nasig na yung clutch brake. Clutch break. Brake. Clutch. Clutch. Break. Again, go. Narato ko sa init sir. Init na po, narat mo lang ka. Ayaw lagi sig pangitag. Lusot lagi. Okay, clutch. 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 Clutch, brake. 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 Lumbol tana. Okay, reverse again. Reverse. Ano? Okay. Okay. Na-video ra ko Buing game. clutch. Buing clutch. Tunga gapon na. Bantay-bantay sa side mirror. Apil po na ni mong liklikon. Busy ka diya. Busy po ka diri. Busy po ka diri sa mga pila. O, clutch brake. Clutch break. Again, go. Sige pa. Yan na. Tanaw ka diha. Oh, Nya isang wait. manubila ni mo. Auto. Manubila ni mo. Kung ano yung manubila. Oh, clutch brake. Clutch break. Again, go. Sige pa. Reverse ta gyapon. Reverse gapon. Sige pa. Layo pa man sa Tanaw sa walang tuo Nandulot na. ang manubila ha dapat di mo hiwi. Clutch brake. Okay. Ah. Forward. Primera. Gi ang con clutch. Tunga na, tunga. Good. Primera. Balik, balik. Clutch brake. Clutch. Clutch, clutch, clutch. Clutch, clutch. Clutch brakes ha. Usba, usba. Di na primera. Ana na. Ah, So hard left ka. Muna masayop ka. Muna memory. Aman ba? Muscle na. Dahil memory ka. Oh, forward ta. Forward. Oh, clutch brake. Clutch Unong brake. ta, unong. Clutch break. Unong. Clutch break. Yeah. Go. Balik. Balik. Balik yun. Ayun. Clutch brake. Clutch break. Clutch break. Ato tanang sakyanan na ka to ay tumoy. Kana diha. Kato dito kato na Kinatumian dyan. Open. Gi dagan. Dagan. Kapas ano niya? Oh, molabang ta. Gi. Clutch lang wala gas. Gi. Wala lang may gasunod. Okay. Oh, Ay, nagkabala ka sa likod kay walay gasunod. Dili tang confidence para makabidyo ka. Kabidyo ito. Oh, yeah, subay dia. Tanaw na niya sa Dali sabong. na plane. Dili ko taga man. Yeah, likod gamay. Okay, dia. So dia. Okay, clutch brake, clutch brake. Clutch break. Clutch break. Okay, go. Go na. Manubila straight, straight Straight. na.
Agoy. Ano to? Uy, ano ko? Ayo i-overclutch. Ito nga. Nya, pangita siya ma'am, inigana nimo sa ka clutch. Dili mo dagan nimo sakyanan. Isa ka gamay. Nidagan gani steady ra yun. Asa siya dagan steady imong foot. Steady ayo liho ka. Kaya yung nimo nang liho kon paong gina kaya wa mo